Uti amafaranga ava he? Amafaranga mu bisanzwe mu Burundi ava he? Ava mu makori no mu matagisi. Aho niho mbere twovuga amafaranga menshi ava. Ahandi ava amafaranga ni amadeni kumbure igihugu gifata, nk'ivyo vya Banque Mondiale, canke amadeni mu mabanki yo ngaha. Ahandi amafaranga ava ni gihe gufashwa abasanzwe bafasha, abyo bita les partenaires de développement, niho amafaranga ava. Ikikunde ikigorana ubuye nuko ubuye ikintu kigoye nuko amafaranga ashaka kuva cane cane mu gihugu hagati, na cane cane ku mataxes n'ama impôts. Hanyuma iyo rero taxes ziduze canke impôts, nkuko murabona ko vyaduze, na bakaroro nk'igitoro caraduze cane ku rugero runini. Ayo mafaranga rero abanyagihugu amikoro, ibyo bita pouvoir d'achat, bica bigabanuka. Mugabo ko hanyuma rero nk'uko uri kuravuga fraude, no kuzibira kugira aho hantu amafaranga asanzwe ava, kumbure kubi umukuru w'igihugu yavuze, ayo mafaranga ashobore gushika mu kigega akwiye atabaciye mu kinywabi, kuko nibaza yuko bijya yavuze abifitiye ivyemezo. Biraboneka rero yuko amafaranga adashika mu kigega neza, ari naco gituma usanga bamwe batunga cane abandi bagakena, hama ugasanga ubuzima bw'abanyagihugu canke bw'abenegihugu bugenda bugorana kubera izo ngorane zose duhejeje kuvuga.